Regularmente nos ta bishitá Kòrsou i tambe Aruba pa kombersá ku bonerianonan di edat haltu. Resientemente nos tabata na Kòrsou kaminda nos a kombersá ku señor Emiliano Crestian, yu di e legendario komersiante polítiko Cornelis Nechi Crestian. E ta parti di e programa Herensia di Awe. Den e di dos parti nos ta dediká atenshon na produkshon di kalki na Boneiru. Tantu e sistema primitivo komo nos ta dediká atenshon na un fábrika di kalki ku LD. Gerards a habri na Boneiru den kuminsamentu di añanan sesenta. Ta e dos ingredientenan awe den nos programa Herensia. Djis nos ta bèk. Señor Emiliano Crestian, yu di e legendario Nechi Crestian di Rincon, un persona cu ta hopi conoci den comercio, den politica. Emiliano ta e yu mayor di Nechi? Sigur, sigur, si. Si. Kiko Emiliano por konta di e tempu ei komo komo mucha na na Rincon? Bon, di Rincon komo mucha mi por bisa bo ku ta un pueblo, un lugar masha agradabel. Hendenan masha tratabel i pero na mi edat chikitu mi a lanta ku sinti na playa, na playa pabou. Mi a bai Rincon hasiendo seis aña. E mi a biba na playa te ku kasi seis aña. I por ta di interesante nos ta biba besiña di Fris Kranen ku ta kasá ku Bella ku den nan hopi konosí di Boneiru i te famia Kranen ta biba e banda nan ta hopi konosí ku nan. Pero kon mi Emiliano bai lanta na playa? Pa motibu ku mi tata ta biba na playa anto e tabatin su trabounan ta mas tantu na playa anto el a bai biba na playa. Ku mi bai ku mi bebi playa bai biba anto mi bai Boneiru bai Rincon ora mi tabata haciendo seis aña. Mi bai biba na Rincon e tempo ei. Bon na Rincon mi bai skol te na zesde klas mi tabata dimas mas di diesdos aña mi ta kita skol. Nan a laga nos bai pasa sierto proefnan pa mira kiko ta nos destino despues unda nos lo por bai. Ami ku un par di muchacho un chèns di bin Kòrsou. Nos a bai luch'é na Brakapoti, manera ta ta ántes. Antes djainan nos a bai skol akinan. Muchanan ku ta na Brakapoti huntu ku mi ta Ciro Benabela, Lendito Trinidad, Theodor Balentin. Papa Martinus ta yu chef di polis pero mi ta kòrda su nòmber por dilanti ainda. Papa Martinus tambe. Di playa mi ta kòrda Chico Reyes, ta tin Guillermo Herrera, oye den Guillermo Herrera, si ta yu ruman chikitu di Herrera nan, i tambe ta ta den. Mi ta kòrda den ki boko ta tin Pablo Martin, Saturno Martin, Jaime Mereciano, nan ta hopi esei tempu, e muchanan mi ta kòrda hende ku ta huntu ku nos. Bon, despues nan a sigui skol aki nan, mi a kaba skol, mi a yega Boneiru ku dieseis aña bèk. Antes e tempu mi tabata traha un garashi, e garashi ta kaminda nos ta biba na playa mes, ahí tras el a traha e garashi tempu ei. Pero despues e garashi a bira un negoshi di, nan ta bende mueble kos na aden. Mi ta kòrda nòmber di e nan si, paske e mucha hòmber ta kasá ku un famia di Yuida ku ta kasá ku Julio Abraham. Bo ta kòrda ku yama el? Esun ku ta tin e negoshi di mueble i tal. Pero ta un hende hopi konosí si anyhow. Bon, ante tempu ei bo keda Boneiru mas o menos dos aña. Anto despues di dos aña mi tata buska chèns pa mi sigui studia na Kòrsou. E tempu ei na Boneiru Landsradiodienst ta eksistí òf ta ta i kaba. Anto mi tata ta ònrou den motornan di koriente na playa pa henter e red di koriente. Anto ta den bon konosí ku. Ismael Lopez Ramirez, anto Luis Berman ku na Kòrsou ku e tempu e ta hof di Landsradiodienst. Luis Berman kasualmente kasá ku famia Boneiru, Chichita Newton. Aña nan ta bon amistá ku mi tata, nan a traha un wea pa mi yega aki. Bon asina mi kai haña un chèns na Landsradiodienst, kaminda mi a haña chènsnan prepará pa sigui studia den telekomunikashon. Bon, mi a logra. Despues mi haña mi aanstelling. Mi keda traha te dia ku mi bai ku pensioen. Si. Henter por bisa bida di Emilio. Hopi hopi suave mi ta tin masha problema. Ma kana hopi bon. E tempu ta tin kosnan inovashonnan grandi a sosode den telekomunikashon ku Emiliano pasa den ku bo mira. Si, basta si. Bo kompara kon ta ta i kon ora ku Emiliano kuminsa traha i kon despues. Bo kompara ku ora ki bo no kaba masha grandi. Mi ta bisa mihó ta wor ku mi ta den no antes. Pasobra antes trabounan ta mas hopi, e kosnan ta mas ferfelu. Awor e kosnan ta mas moderno. Pa mi ku konosé materia ta mas fásil. Pasobra e tempu ya bo mester a traha pa bo pone kos na e ke ta traha. Awor aki bo ta kambia, bo ta kambia kos. Ki funshon Emiliano a okupá na Lanzadio te na final aki? Bon, mi a baha komo tèkniko, no? Mi ta di un afdeling tèkniko kaminda mi ta un afdelingschef di un parti di Lanzadio Dienst den diferente lugá. Pero no ku ta tin masha kambio. No keda mas o menos den mesun ritmo. Laat nos bai pa Nechi mes. Nechi aki ta un homber, mi ta bisa un homber hopi, un homber di mil kampaña na Boneiru. Nechi tabata mekániko, Nechi tabata produsí elektrisidat. Laat nos bai na e parti elektrisidat aki, Emiliano. Kon e kos ei tabata hinká den otro na Rincon? Wèl, bo sa ku, komo ke men? E ta tin, e ta un motor ta operá na Rincon, tòg? Sí, sí, e promé motor ke yega Rincon tabata un motor aleman, diesel, ku nan usa pa produsí koriente pa Rincon. Ke men, mi tata ta bon den mekániko i plus den koriente, e ta e ta sòru pa tur e kosnan. Mi ta kòrda dia nan instalá e motor, asta dia nan instalá e korientenan na kasnan na Rincon, mi ta kòrda masha poko kas den koriente. Difunto Gerard ku mi tata ku ta bon amigu ku otro nan a traha hopi huntu hopi aña largu nan ta bon amigu tambe Gerard a bin Rincon den bia p'esei so tempu nan a instalá e e koriente ei trempa ta na Rincon e ku mi tata bai nan dos mes ta bai instalá e kasnan e nan a pidi koriente bon despues Gerard a kambia no el a kai den negoshonan mas grandi mesa. Ma e tempu ya e tabata traha hopi hardwerk tambe. Pero e negoshi nan dos ta socio huntu den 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 e a bisa den e motor pa traha koriente aki of ta di Gerard so e ta ta? Bon e kos ei mi por bisa bo ta di Gerard so. Mi tata eigenlijk no ta socio den asuntu di koriente. Loke e ta haci ta mantene e motornan i sòru pa e koriente ta traha. Bo hende nan tin koriente i nan ta pag'é p'esei. E kantidat mas grandi di kliente ku nan ta tin, mira ta kara kuantu nan por a yega na kliente? Bon, esei si ta poko duru mi sa pasobra ora bo a bandoná Boneiru ku diestres aña ni dieskuater aña i ku vakansi so mi ta bai e tempu nei mi ta dimashá tinu e wak kuantu koriente tin si. Ki ora e motor ei ta funshoná? E motor ei ta sta seis ora dje tardi. E tempu ei tabata die dos ora di anochi. E ora ei so nan por ta tin lus. Oye. Pero mi ta kòrda nan ta tin motor alemán ta traha masha bon, pero tin biaha ke ta daña ora ta daña tin koriente tur kada skur. Anto mi tata ontwikkel un sistema ku motor di outo kaminda el a fit un dinamo riba dje òf un generator ku ta produsi koriente. Anto ta laga e motor bedinte e kos ku ora suma kai afó anto ta bobo restu. Por reserva. No ta tin problema di coriente hopi ora for mas. Loke pa mi e tempo e ora mi a mira cos mi di caramba e homber ki wel. No ta practico esey ta teoretico tambe ta bon. Pasobra pa bo instala un cos asina ey tin hopi bay kijk. Bo ta pone motor di auto e ta draai e tin cu draai un dinamo y e motor ey tin hopi cos riba dje. Mi ta cora mi ta bin un vakantie mi a wak. Mi di, Amo, ta kiko amo aki hasi? Mi di, Mira aki no. Bo da motor aki, bo ta kòrda e flywheel, ta kiko bo tin riba dje? Rico mi keda bo sosegá, pasobra e flywheel aki ta flywheel di outo mes ta. E motibu ta pasobra si bo tin un un kos di metal rondó ku ta drai, e mester ta zuiver rond. Sino si e ta trel òf e ta cosa, e onderdelen di metal ta move. Anto e no ta keda gelijk mas. A yega dado momento ku e kos ta rementá. Bo di komo no, keda bo trankilo, e kos ta flywheel den, e flywheel di Merka ta bin asina. Si mi por tuma un poko tempu di mi ta bisa bo loke a pasa na Bracapoti. Ta tin un ta Bruce Smith tambe ku ta un hòmber hopi kreativo. E tambe a pone un motor asina ei pa e traha un draai un pòmp ku ta pòmp awa. Ando e mes a traha un flywheel pone riba. E mes a bash'é. Mira ki boy, desde poko tempu nan ta traha ki kos, e flywheel a rementá i a kita kos ki kos. Pasobra e e ondera nan den kos nan ta move, anto e ta bira un regla spasio otro. Anto mi ta kòrda siempre riba e hòmber ki kos si, ki motor na Rincon. E tabata mecanico di auto tambe, mi a comprende. Y ta, no el a siña tur e cosnan aki. Bo sabe na skerpe nan for di tempo no. Oye e tempo no, na skerpe nan for di tempo. Lo siña skerpe nada tambe. Hopi yu a bisa nunca mi teño e bisa cos di e tabata na skerpe nada. E nan mi ta kere el a siña cos di auto cu di shen cu tur e cosnan. Si, el a bay skerpe nan for di tempo. Te hasta tin, mi ta acorda Jacobo, ya Jacobino, Wawa Jacobino a skibi den un buki cu el a skibi, el a bisa cu Nan yega i manda un hendenan di Fort fe djafó bin kontrolá Nechi pa wak si por por drecha outo bèrdat. Emiliano yega tende di e. Sí, mi yega tende di e joke, sí. Mi sa ku ta bèrdat, sí. Pero bon, bon, nan ta mira outo traha, bon, ya, hopi hende por kere, pero el a haci su teoria, no? So e tabata aki. El a skerpi nan un par di tempu. Pero nan el a ontwikkel su mes, el a haña teoria tambe. Amo ta amo di mi campaña amo kier tin un cas por ehempel di Rincon un style di cas un un cas unico no e arquitectura di e cas e blokinan di e cas e Emiliano ye a lanta e cas ey caba? Bon ta dia na caba trae cas ey nos a bin biba Rincon no nos a bin biba Rincon e tempo ey. Nunca mester di con el a trae cas di e forma ey? No pasobra e cas ey pa mi cu e tempo ey e tipo blokinan ey cu ta alto mero di. Herrera nei ku Heras nei ta agente di kos nei de blok nei anto e ku Heras ta brother na trabaho den mi ta kere lea na mas barato esei ami ta kere to ami ta trae ku ne for de rest bon mi tene hopi historia pero mi ta kere masha di asunto nei. E ta e ta politico tambe. Bon e ta e ta bira politico na ultimo aña na grandi na grandi bon el a cansa di traha bon bon prome ku el a bira politico el a Landa bata Oranje Bar. El a dal su Oranje Bar, despues el a kon tereno na Dos Pos. Anto el ta kuende pa traha pa den un bon hopi abou so. Mi ta oye ke tene. Hasta baka e ta tin. Ta kria baka abou nan. Mane? Oh, pero despues el a bai mas riba asuntu di su bar ke kos. Mane? Despues el a bai riba sine tambe. Mane? Si, e sine si. Si bo bai Rincon no. Ora bo bai kumpra un karni stobá òf un hiro stobá si ke herbi ruman, bis'é ku esaki por te dia nan abri Oranje Bar pa bo wak. Masha interesante. Bo ta haña hopi hende konosí ariba. Kon bini? Dia nan a selebrá abrimentu dje bar no. Bo mentaba algun hende. Ta tin Boy Herrera, Herrars, Dòkter Lu, Pana Bukou. Mi bo mentaba no konta ku e kab'é pero ta un portret. Histórico. Histórico, publicidad, esaki ta abrimiento di Oranje Bar. E Oranje Bar ta bar so ta o ta tin restaurant tambe tin? E ta bar so, anto banda dje si ta tin el mi rumannan ta bende cuminda cu mi mama si. Bon, riba asunto di cine asina como Emiliano ta hopi pega cu nechi den e parti di negoshi di cine ey. Con esey a cuminsa? Bon, bo sa mi tata ta trahando pa Marino. Nan ta draai pelicula riba poco machine simpel, no? Pero eso el a dicidi di, e ta tin tempo liber, el a dicidi lanta su mes den medicina. Anto el a cuminsa cu un machine di dieseis milimeter. El a trae lugar, mes a saca su cuadrado diferente bia. Anto nos a laga nan slijp, ami ta tin. poko idea di proyector. Nos a laga sleip lente special pa pa por hasi e e e kos mas grandi, pantaya mas ancho. E kos a drai bon. E el a drai bon na Rincon, hoor. Pero despues e kos a bai basta bon, lo disidí di bai playa. Pa prome ke se kon e tabata haña su peliculanan pa pa Rincon? Ah, pelicula dje mi ta haña cerca Tito Gomez. Tito Gomez ta ruman Pancho Gomez. En ei ta ta nan tin agente di peliculanan. I nan ta tin bon amistad ku otro. Nan ta tin masha bon amistad ku hopi hende kinan. E den nan via Tito Gomez. Despues e laatste teatro grandi tambe ta haña Tito Gomez ta doño di Drive-In no? No Drive-In? Si, di si Drive-In. Nan ta doño di Drive-In tambe, tambe ta haña pelicula di nan. Plus ta haña di Mensing tambe. Esei ta dia el a bai teatro Oranje grandi. Pero na Rincon si ta dieseis milimeter si ka Tito Gomez ta haña nan. Ta e mes ei busca nan p'e manda. Si bon eh. Entonces despues el a dicidi ora di bai playa tambe. Bai playa. Antriol. Ami cu ne papia Diego mi ruman ami anto nos a comensa nos a bai un lugar. Mi di cu ne wek bo sa Norte Saliña cu Antriol den ay banda nos di cu tin un pueblo mas grandi cu den playa nan. Y den playa nan ta gusta move masha. Anto nos a dicidi trae ay bou. Nos a trae teatro na Antriol. Ora esey a bira un poco profesional nos a manda busca machine serio grandi. Y ta traha masha masha bon mes. Mashina ta RCA ta Ampex. Mashina ta traha ku karbon. Nan ta masha masha bon. E parti elektroniko di e mashina, e sound system tabata masha ingewikkeld. Ami ta tin base idea pero ami ta na Boneiru no ta traha kinan. Anto un amigu di mi na Boneiru, De Geus. De Geus bo. Bon, el a yuda nos masha bon, mi tata. Nos tabata yud'é e asun di. El a keda wak e kosnan ei p'e, e parti di sound. E Geus ta yud'é. Pero net den e temponan ei tambe a kuminsá ku Teatro Carib na playa. E ku ta siendo ku Nechi ku Gerasi ki tabata amigu di otro manera Emiliano ta bisa. Nan a bira konkurente ora ei. Den politika tambe. Pero bon, e nan a politiko pero nan a keda amigu. Bo sa no, nan a keda bon amigu. Pasobra dia ku e ta den hasi intenshon pa lanta Teatro Oranje, era ta pidié pa era buska andel, era ta buska andel den dje. Nan di kuné, no, e Bonaire ta chikito, nos Kue kue nan abri promé, Carib òf Oranje? Carib abri promé, pasobra nan Porsche abri Carib promé, pero no ta wòri, nan abri Carib promé, bon ne? Pero Carib, bon, e teatro ta chikitu i nan ta tin dos proyekto fielos pareu, bon ne? Kon por te ku e esnan ta tin grandi di karbon ei, bon ne? Pero kon ku bai bini? Bon, no ta bon pa bisa si abierto, pero un doño di dia di nan agencia pelicula a join cu nan, anto nan a cera nos straf cu nan, no ta manda e pelicula nan djay banda pa nos, ke men so di cierto doño di teatro ki nan tin agencia di pelicula, anto nos por haya pelicula di West End o di Mensi no. Bon, e ta tin bon pelicula tambe, pero esunnan di Morona ta mucho mas miho. Bon, e con cu bai bien, pero tin bia sueldo ta canapu. Ta tin un colega di mi cu ta traha hunto cu mi, e ta traha na luchtvaart, hato. Anto el a dicidi, o su famianan, ta cu el a haña un chance un negoshi di pelicula, nan a bira agentschap di pelicula. Un cierto casnan. Ta ta pelicula grandi, ta ta bira agentschap cu a nan ken cu bin huur, dicen ken cu bin huur daño. Mi cuenta ami si afu no. Antes ora e guy bin ofrece mi bisa mi, nos ta bon amigo di mi, antes ora bon nos ta bay e banda. Ahi nan si nos ta ba bisa no. Tempo Django ta nada ta don Django. Django. Django, oh, ta tin poco pelicula cu net despues 30 mei ta tin mas ki draai aki. Peliculanan di vervolging di in Africa etc. Ta tin drums. Mi ta corda, mi sa cu bo a mira drums na Boneiru. Ta tin mas, pero mi ta corda tur fe cabes. Mandingo, ta tin mas ki draai aki. Di cuanto ta tin mas ki draai e peliculanan? Net despues 30 mei. E peliculanan. Peliculanan cu ta tin vervolging di in culo. Pero pelicula ta masha ya. Ta tin hopi mas pelicula grandi nei, dje nei. Ta tin Uncle Tam's Cabin. Negro Anton, ta película masha bon. Despues ta tin The Last Tango. Marlon Brando. Si, masha e cosa. Tin hopi discusion e tempo cu si por a draai of no. Si, e ta paga masha di moneda mi wak e tur, nan draai Corsou. Con nan no a draai na Corsou? Con bini hecho si a draai? Sa mi a tende, pero e tabata. Mi sa ki motibu ta tin. Si, pero esun hòt si ta motibu di trinta i mei nan ta ke drai nan. E tempu nan ta sensurá pelikula tambe, nan komo ta tin. Nan kuminsá un tempu mi mester yega bai na West End e ke mi a drai un pelikula ma sa kon a kòrta fo ki dje nan pero despues e kos a bai. Despues a drai tur kos, e kos di te nan mas dje. Mi tene nunka mas ku nan bai kue pelikula ni nada. E tempu ei ora ku Necho kuminsá ta drai su pelikulanan na Rincon i tambe na. Despues anterior Emiliano, cuanto cuanto e prijs di entrada pa un pelicula ta ta mas o menos? Osa mi ta cuarto fe cabeza so ami cuenta e prijs ami ta atende mi ta mago den ta Ken ken tabata atende esey pe mi? Ken ta atende ki cosa ey ami no ami ta mas tanto e cosa no drai bon kiko ta pasa etcetera bestel pelicula so mi ta bibo aki no a ta atende cu cuenta e prijs cune. E bestelmento di pelicula e tempo ta con ta bay? Ke manera e ku ta drai e pelicula ta un porcentahe ta gana di e pelicula. Emiliano tin un idea con e cosa ta hoy? No, bo por paga bo porcentahe, bo paga flat nan. Nan bisa e pelicula flat, pa Bonaire flat nan ta cobra bo. Comprende? Pero aki nan ta nan cobra di entrada. Bo bini tanto cashi, tanto porcento pa bay casi pelicula. Pero aya nan bo ta tin pa aya bo na Bonaire bo tin cu paga flat. Ta flat. Di cosa deja toch? Si, ta deja bo te dia cu video bin. Dia video bin un lugar chikito manera Bonaire, yo. Den tur e tres teaternan ku ta tin, ta tin Oranje, ta tin Carib, ta tin Cinelandia. Kua nan a sera promé? Kua nan a sufri promé? Cinelandia su a sera promé, mi kere si. Cinelandia. Cinelandia a sera promé. I se Carib a sera despues no sera, no sera mas las. Si. Tòg kua nechi a trata na tene abril hopi tempu òf el a muri kaba e tempu? Hopi tempu kaba. Tambe ku Diego e tempu ku Django nan e binta no ta den teatro. E djan bin ei no ta asina. Ta un ta un negoshi interesante ora ki ora ki tabata den teatro na Bonaire tabata sigui sera i mas sera mas komprende e no ta e no ta bai. No no ta dega mas no sigur sigur e no ta dega mas no no. Bon Emiliano a ba ku penshon basta tempu kaba Emiliano pensa di bai bek biba na Boneiru. Bon bo sa mi a de roof mi tin e kosnan bo sa ki ta pasa ku e yu di mi nan ta na skol aki nan bo sa nan a studia na Hulanda dos a bin bek ta biba aki un nan aki ta biba ya Otmar bo konose Otmar to esei si nunka bai ta aki nan mes ta ku otro mas pero mi ta pensa ku di bai biba ku nan pa di tempu si sigur sigur. Un di e produktonan di eksportashon hopi importante tòg di Boneiru tabata kalki. Eksportashon den sentido ku no tabata manda e produkto aki leu, esta paisnan hopi leu, sino na Kòrsou kaminda tabata usa kalki den konstrukshon. Dokumentonan históriko ta mustra ku hopi fòrti ku a konstruí na Kòrsou den tempu kolonial tabata prosedente di Boneiru. Boneiru tabatin hopi materia prima pa produkshon di kalki. E materia prima aki ta e piedra di laman, loke nan ta yama grasden òf e piedra di koral ku a subi kosta, kombiná ku palu. Palu ku tin e naturalesa boneriano. E dos produktonan aki ora ku bo kombiná nan, ora ku bo kima nan, ta resultá den kalki. Den pasado e indjannan ku tabata biba na Boneiru tabata hopi spesialisá den produkshon di kalki. Nan tabata traha fòrnunan di kalki den un forma hopi primitivo. Riba Klein Boneiru, por ehèmpel, na e kosta sùit di e isla aki prinsipalmente por haña ainda hopi restu di fòrnunan di kalki. Na entrada di e Parke Nashonal Washington Slagbaai tambe tin un fòrnu di kalki ku nan a traha pa mustra kon esaki tabata pone den otro. Na Mangazina di Rei tambe tin un fòrnu di kalki asina. Den nos programa Herensia awe nos ta dediká un tiki atenshon na kalki. No solamente pa loke ta trata e forma bieu pa produsi kalki, esta e forma di fòrnunan di kalki ku tabata traha riba e plantasjenan di e isla aki, sino tambe nos ta dediká atenshon mas lat na un mashin ku a bin kuné for di Kòrsou, for di Nieuwpoort, pa a traha kalki pero den un forma moderno. Laga nos bai promé na e forma bieu di traha kalki na Boneiru. Kalki ta un produkto ku Boneiru a produsí na gran eskala den pasado, tantu pa uso lokal komo pa eksportashon. Tabata usa kalki den konstrukshon di kas. Kalki tabata asina importante ántes ku te asta tabatin un supervisor di fòrnunan di kalki na Boneiru. Pero kon ta traha un fòrnu di kalki? Koko mester hasi ta kòrta e palu. E palu, diferente kalidat di palu no. A kòrta palu yatu, palu kadu, sea bèrdè òf seku. Palu sia, palu kuida, palu watapana. Ta hopi ku tin kòrta si. Anto e ora ei ku kòrta e palunan ei outo a hala palunan kaminda ku tin pa presentá e bòl. Anto pone poka na poka di banda poka di banda rondó di kos. Desde ei pa kuminsá mark'é ku kabuya pa kaba pensa na. Tra un wowo pasa den e pensa ei, anto den punta e ba mara un palo, e ba lora pe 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 bira un ronchi rondó. Den tur esei bo tin marke meme, esei no kita strepi strepi pa kamin ku te pone no bisa rost, kamin ku te pone rost te pone paso ta tur kamin a pone mekor, a pone un diki. Sina ki e diki nabi rondo to chai na pone delega pa prome pone diki atu e ko ti rondo me ko un bokal pose e bi mas o menos ki un metro pa 2 metro na altura. Yene ku piedra, piedra di lama. A bisa piedra di kalki. Piedra muhé na piedra butish. Su na lié ku lama a hisa karga benta riba esei na krasten. Manta tur klase krasten ta bon. E ref ei tambe bo wak e cosa ku ku kibre ku ne tin strepi kòrá den dje ta sirbi, e ta kima. E mester blanco, mester tin strepi cu oranje. No no anda e piedra ki mas tantu ku banda Rincon. Bon, banda Rincon ki ku sa te na unda ku na bai piedra pa kima kalki kuminsá sigur anto pasobra mi mira for di kalki e ten limpia bo ta graba ta bo ta e kalki ta na Salin Tam. Salin Tam mi mira anto ku bon esei aparte den parke Washington si i nos ta bisa nochi pon domingo i nan asina bo boi boki pam tin tres for di kalki bieu einan. Mi ku mi mira i mi graba te tambe den dje. Stiwe yene piedra na riba dje rond asina ki bai. Rondo mi kohe un bokal di un pos. Pero ora bo ka hasi tur e kos nai, bo ta traha un ramada rondo dje, rondo. Mi kohe un bokal di pos asin, tu pa bo a kòrta fo'i oliva. Rami ramada rondo asina aki pasobra e kos mester keda men men den den kural anto a laga un pota pa bo drenta ainda e kos ei ora bo pequeno bo ta men men bo pequeno pa kai kome hende pa kilo pone men pa pasa konosé den tabia grandi. A veces keda hende di wara pa wak e. Ora weta ku ne kandela a forsa di un banda, pa habri un kamin ku òf a sera e banda, e bientu traha normal. E kalka e kima tur kamin mesun ku. A hende partikuler por bai mira e. Hende partikuler e bai mira e koi e bai. Anto nan bisa pa motibu pa niun hende pasa. wak pasobra nan bisa wou yende a kòrta kalki òf ta kuminsá pero no tin un sistema bisa asina ei anto nan a peg'é seis or dja tardi ora ku tur hende kita fe e lugánan ei den boki balton nos a kima nan a peg'é seis or dja tardi e kalki a kima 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 i kuminsá e tin su ramada rònt di dje si e kima parti Sùit promé e kaba, anto nan habri ramada parti sùit laga e kandela bin nort bin kaba na nort. Nan habié parti pariba laga e kue tur e vlam bin bin kaba rondó, anto e ora ei por ei pa bani kuater or di madrugá òf sinku or na ei e kalki a kaba kima. Hopi lia tòg? Sí, e bai hopi lia pasobra ta na aire ta, no ta manera e karbon ku a tap'é kuné ku dura un dia, dos dia, tres dia, pasobra karbon mester kima bira shinishi, karbon mester kima bai paga. Ora caba kima putin a lo pone tres pa cuatro drums di awa, yen awa. Lo a busca un tabla hancho, e tabla mester largo pa bo pone pues pues pia ya te bai caminda mester caminda wapiti. Lo doem. Ata trene samba pa corta un palo pa bisa barete o brete kuné. E cosa ba penche kuné. Penche mande te bon, ata sinta aki te bon. Ata e weni ku ta ya para riba un tabla pe basha awa den ora wata te basha pa pa wara un kup. Ora ora supla mal huma ku kalki ku tur kos riba kimá. Baba ka ku ne pala ba. Pero ke pasa duerme ya bai. Bai ba. Sine ba bore rondo je. Si ku a bore ba e tabla tambe tin lora. So ta e tabla ba ba pa. E ba bore sine te roya e ronda po. Y tres, tres días después, lo a mal. Ora quité mal, va vuelta, camino pasa más así aquí, va con va acá. Tirado, rondi. Tirado, tirado, tirado. 4 días donde usted lame. Nke parete mu pesa, puede equivocar y tal. Mala cayenda, no, demonio, ta ko peligrosa esa ta kalki cucinamento se vivo. Carbón, tres ko peligroso. Cuatro kalki, ta de 3 días o pa no te queda na ku. Pero pakiko ta usa kalki? Pa plancha cas. Te sa ta ferro te tempo. A veces te na tin servicio e sente vive na ku kita dos tres de braços sente vive na bate mucho mucho sine preta de agua esa te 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 estoy atrás e cosa kue kue mare na kupa de kai ta kita. Esa ta te plano di arte. Kalki nan us'é pa pleis kuné, pa buta den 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 pa plancha kuné kas kosnan ei kasi piedranan ei tempu nei nan sa tin waterverf ta kalki sa blanku den kalki menos tin e e nan sa haya e hariña i bia nan e e polvo hel ei nan bruha den dje pero e kalki mester ta ei nan tin korta e e sentebiu no bisa aluwe pasobra aluwe ta di afó sentebiu e nòmber original ei. Na korta ku ta den dje na laga e kalki para ku esei un dia, 2 dia ku na sinti bibe dje un ora na blancha. Esei pues tabata e forma antiguo ku tabata produsí kalki na Boneiru. Den tempunan mas moderno a kuminsá buska otro forma pa produkshon di kalki. Por ehèmpel na Landhuis Karpata, parti pabou di edifisio aki, tin un fòrnu di kalki ku nan a traha di piedra den un forma permanente. Na Aruba tin diferente di e tipo di fòrnu di kalkinan aki. E loke nan hasi na Karpata e tempu ei tabata den forma di un eksperimentu pa wak ku por a traha mas di e fòrnunan ei na Boneiru, esta e fòrnunan permanente ei, pa produsí kalki den nan den un forma mas mihó òf mas efisiente. Pero e eksperimentu ei no a duna masha resultado pasobra si tira un bista rònt den Boneiru ta solamente na Karpata por topa ku un di e fòrnu di kalkinan aki. Nos ta bai bèk hopi aña despues, na fin di añanan sinkuenta mas o ménos, ora ku LD. Gerards, konosido komersiante na Boneiru a disidí pa bai den grandi ku produkshon di kalki. El a importá un mashin for di Newport na Kòrsou. LD. Gerards a skirbi despues den un relato di su bida i trabou ku medio di luna di mei 1957 el a bishitá e direktor di Mijnmaatschappij na Newport, Kòrsou, i pa kasualidat e mainta ei nan a kuminsá desmantelá un fábrika di kalki ku konstrukshon di heru ku nan a traha durante Promé Guera Mundial, 1914 pa 1918, pa a suministrá Shell ku kalki. Den e tempu ei tabatin un demanda hopi grandi pa kalki na Shell. LD. Gerards a informá direktor di e kompania, señor Mesny, esta e kompania Mijnmaatschappij, si tabata posibel pa el a kumpra e instalashonnan di e fábrika aki. Si tabata posibel, LD. Gerards lo kier a sa ku e lo a stòp ku e desmantelashon. Mesny a duna òrdu pa temporalmente stòp ku e proseso di desmantelashon di e mashin i el a primintí di tuma kontakto ku su superiornan na Inglatera pa asina nan disidí kiko nan ta pensa di e asuntu aki. Inglatera a bai di akuerdo i dia 28 di mei 1957 LD. Gerards a firma e akuerdo ku Mijnmaatschappij. E akuerdo pues pa kumpra e mashin di kalki. Gerards a laga Karel Mayer, ku tabata tra den su garashi na playa i alabes tabata fotógrafo, bai Kòrsou pa saka foto di tur ángulo di e fábrika, miéntras ku e mes, esta LD, a diseñá e fundeshi riba kua e fábrika lo mester a bin. E ora ei a sigui ku e desmantelashon na Newport, un trabou ku a eksigí basta tempu. A pone e partinan riba waf na Newport despues di kua e barku Antia, operá pa Próspero Baez riba enkargo di gobièrnu sentral, a transportá nan pa Boneiru. Esaki tabata un operashon basta formal riba su mes. Segun LD. Gerards, ta obvio ku promé ku el a disidí di kumpra e fábrika serka Mijnmaatschappij, el a puntra e kompania Shell ku si e kompania aki lo a kumpra kalki serka dje. Shell a garantisá ku nan lo hasi esaki te na un kantidat di mas o ménos 150 tòn di kalki pa luna. E produkshon diario di e fábrika lo alkansá seis ton. Bou di direkshon di Augusto Flores, un persona hopi konosí e tempe den komunidat boneriano, un grupo di trahadó dje isla aki a traha e fundeshi i tambe otro partinan di konstrukshon di beton na e sitio kaminda e fábrika lo mester a bin. E personanan Sin duda ku hasi e trabou aki hasié bon, segun Gerards a skirbi despues. Asta ta asina ku e fábrika aki, ora ku a instalá e konstrukshon di heru, a resultá mas bunita ku esun di Kòrsou. E sitio na unda e fábrika di kalki aki a bini ta keda un tiki mas pa sùit di e aeropuerto di Boneiru. Ku esaki, sinembargo, e trabou no tabata kla, pues e ponementu di e fundeshi tambe instalashonnan. Tabatin mester di klenku resistente kontra kandela i temperatura haltu i mester a traha esakinan riba e medí rondó di e fòrnu. Ademas mester a enkargá motor i generadornan di elektrisidat na Merka i Inglatera. I asina a bin dura mas ku dos aña promé ku por a kuminsá ku operashon eksperimental di e fábrika. Den algun trabou Gerards a haña asistensia tékniko di un eksperto di Shell ku a pleister e fòrnu di nobo. LD. Gerards a skirbi despues ku el a invertí kasi 100,000 florin pa instalá e fábrika aki. El a fia e parti mas grandi di e montante aki na Bonaire Commercial Bank. Di parti gobièrnu di Boneiru, Gerards a pidi kooperashon pa por a kue grasten i otro piedranan adekuá pa kima kalki n'e kostanan sùit i pariba di Boneiru. N'e kostanan aki ta tin hopi piedra apropiá p'e meta aki. Den un karta fechá 29 di yüni 1959, gobièrnu di Boneiru ta konfirmá ku e por haña pèrmit pa kue piedranan nesesario pa e fábrika. Dia ocho di yüni, Gerards a duna gobièrnu di konosé ku dentro di dos siman e fábrika lo ta sufisiente kla pa por kuminsá drai den forma di prueba i el a pidi pèrmit pa kue piedra den e área entre Willemstoren i Sorobon. Un sierto momento sinembargo LD. Gerards a bin haña problema ku gobièrnu ku no kier a dun'é pèrmit pa saka piedra na kosta den e área entre Willemstoren i Sorobon. Gobièrnu a sugerí LD. Gerards pa saka piedra banda di Onima, Playa Grandi òf Sabana di Piedra Cruz. Gerards a kontestá gobièrnu ku e distansha ei ta muchu largu pa e fábrika. E piedranan na e sitio ku gobièrnu a indiká no ta adekuá tampoko pa kima kalki. Dòkter JH. Westerman i profesor Buezonier, ámbos geólogo ku tabata konosé Boneiru den nan plantiman, a sostené Gerards den esaki. Pero gobièrnu di Boneiru a sigui pone opstákulo pa stroba e fábrika di kalki di LD. Gerards pa kuminsá operá. Straño tabata ku e prohibishon pa kue piedra entre Sorobon i Willemstoren tabata konta pa LD. so, pasobra ora ku algun di e doñonan di trùk a bai pidi pèrmit pa kue piedra na e sitionan ei, nan sí a haña pèrmit sin mashá problema. Asina Gerards a logra tòg yega na piedra pa a kuminsá operá e fábrika di kalki, esta via e doñonan di trùk. Na un sierto momento LD. Gerards a fada si di e aktitut intransigente di gobièrnu, el a kuminsá un kaso den korte, un huisio sumario, ku asistensia di abogado Meester JLA. Visser di Kòrsou. Esaki a tuma lugá riba dia nuebe di yüli di aña 1960. Promé ku a kai sentensia den e kaso aki sinembargo ya kaba gobièrnu, sintiendo ku nan tabata bai pèrdè kaso, a duna pèrmit pa Gerards a saka piedra na kosta di Sorobon pa Willemstora. Dia dies di òktober di aña 1960 e fábrika di kalki a drenta operashon i dia 20 di òktober e promé òrdu a drenta di e empresa Próspero Bais di Kòrsou. Pero kimamentu di kalki tabata mas difísil ku Gerards a pensa na promé instante. Tabata difísil pa logra produsí e kalidat di kalki ku Shell tabata rekerí. A dura te den mitar di aña 1962 pa a logra haña e kalidat ei. Na aña 1963 Shell a disidí pa introdusí un sistema nobo na su refineria i no tabatin mester di kalki mas. Esaki tabata un sla duru pa LD. Gerards su fábrika di kalki. E kompania, dirigí pa Gerards e ora ei, a trata na bende kalki ku Puerto Rico, konsiderando ku e preis di kalki produsí na Boneiru tabata asina bou ku e por a kompetí ku e kalki merikano. Sinembargo, gobièrnu di Merka den e tempu ei a pone un montante di plaka supstansial pa konstruí un fábrika di kalki grandi na Puerto Rico, loke a pone ku tur speransa pa sigui mantené e fábrika di Boneiru habrí a kai na awa. Dia 31 di mei 1963 e fábrika di kalki, operá komo Bonaire Lime Factory, a stòp di operá. Pa mi e fábrika aki tabata un proyekto desepshonante. E ánimo ku mi tabatin pa kuminsá ku algu nobo, algu positivo riba Boneiru asina a kaba na aros i koko. Asina LD. Gerards a skirbi hopi aña despues.